Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo MH 48 BM 8820 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 27 packet sidi kwran. 27 packet bisingo tongo 275 kg sidi kwran. Patimungo Azad Khan mungwi truck malkhungni driver no romkha Ambassa thanani police. Tangsalo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Agartala ni simi Guwahati thangnai MH 48 BM 8820 marini khungsa truck malkhungo manjakha 275 kg sidi kwran. Patimungo Azad Khan mungwi truck malkhungni driver no romkha Ambassa thanani police. Koktwmao saimanjakha, tangsal phungo Ambassa bwkhasteni ADP Suman Majumdarni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Agartala ni simi Guwahati bwkhak thangnai MH 48 BM 8820 marini khungsa truck malkhungo kwbangma marini phekjaknai bijra sidi kwran tongo hwnwi. Koktwma makheno Ambassa bwkhasteni ADP Suman Majumdarni twidumung bai vehicle checking o achukha Ambassa thanani police. Paithago koktwma tongmani haikhe, Teliamura bwkhakni phaiwi sokphaikha MH 48 BM 8820 marini truck malkhung. Malkhungo naitugwi manjakha 27 packet sidi kwran. 27 packet bisingo tongo 275 kg sidi kwran. Aboni yagulo truck malkhungni driver no kasokha Ambassa thanani police. Bini mung Azad Khan. Tongthai Uttar Pradesh hasteo. Manjakmani sidi rokni hati dor wngya wngya hwnphano lakh kaini si bahai wngnai hwnwi sakha Ambassa bwkhasteni SDPO Suman Majumdar. Specific input ছিল একটা six wheeler Ashok Leyland গাড়িতে, গাড়ি নাম্বার MH 48 B 8820। এই গাড়িটাতে ক্যানাবিস যাচ্ছে বলে আমাদের কাছে একটা খবর ছিল। অ্যাকর্ডিংলি আমবাসা পিএস এই গাড়িটাকে ইন্টারসেপ্ট করে। ইন্টারসেপ্ট করার পরে গাড়িটাকে সার্চ করা হয়। সার্চ করে টোটাল 21 প্যাকেটস, এমনিতে র‍্যাপ প্যাকেট ছিল, আরও ছয় প্যাকেট আলাদা পেটির মধ্যে নন কমপ্লায়েন্স ক্যানাবিস ছিল। আমরা এটা ওয়েইং করে মোটামুটি দেখলাম যে অ্যাপ্রক্স 275 কেজির মতো গাঁজা এখানে রিকভার হয়েছে। ড্রাইভারকে আটক করা হয়েছে, আজহারউদ্দিন, আজহার খান, হ্যাঁ, ওনার বাড়ি ইউপিতে। তো বাকি আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করে দেখছি কীভাবে কোথা থেকে এলো, তদন্ত বেরিয়ে আসবে আশা করছি। আটককৃত গাঁজার আনুমানিক বাজার মূল্য, স্যার? অ্যাকচুয়ালি, যেটা and value more than 25 লাখ হবে। Patimungo tai sabo sabo kwrwngjak tong, romjaknai driver no swngphunugwi tongo tabuk police. Phiyaba boroni simi biyango twlangjagwi tongmani o sidi kwran. Abono tei chaitogwi naitugwi tongo tabuk Ambassa thanani police. Ambassani simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.